sabantalay. Bilog alang ang kababuka. Jola sabantalay. Ulo balang mudo. Buka laganagan lahrami urang nang tibo. Salamcah, Nio dan tuanku. Wah, buah. Inai nambanamo, ulu balang mudo, pakari-kari pancang, baracung dakaro, biso banamo, biso kari. Tenai nan banamo dang tuanko sagalo tuanko. Kato ce, kato pana, kato pasamo, kato patua. Tenai nan banamo dang tuanko. Namo denai. Pareva abuah pancang. Bancago ti bagaruya. Anjiang lalu, anjiang ma kongkong. Pizza talia. Namo denai. Pareva abuah pancang. Ha. Denai nan banamo gadi hiranti. Paube orang nan sakit. Penawa orang nan damam. Sebelum paneh tibo. Datang baru be kabake ambo. Denai nampanamu. Sultan rumah tinggi. Tingginya mahamba orang di lebanyo mereka bumi. Selangkah. Baik tapi tujuan. Selangkah pulang ke membawa hasil. Indah, baik-baik saja. Anu mantum. Alang-alang bataliampe nandi bari batali limo. Kambang labungo laman surau, mainan kumbang tiok hari. Marandai kami di wina kumpulan anak arana dunia.
Adai naninda amwa lupo lingkuang marapi jo singalang. Apa kepalian? Pacibonyo! Amangal! Angal daw, Tuleng! Abangyan! Amangal! Zabala. Ano man tun? Marandai kami di wina kumpulan arana dunia. Adai nan indah amu lupo lingkuang marapi singalang. Ko tak cinta mama isu. Nan di wina kami tinggal di sini bana kami marandai. Nasi tajoa kaden makan ladon tajoa kaden giliang garam nan jawa di piam manawa bapa rata ngarimboyo kanduang oi nan ko hati dape dentan nan ko raso tajoa kaden bimbiang takana bundo nan maimbau tagawa jauh di parantauan.